Günümüzde çamaşır yıkamak çok kolaymış gibi gözükebilir. Giydiklerinizi makineye tıkıştırırsınız ve birkaç saate temiz olarak alırsınız. Yani evet, aslında teknik olarak işleyişi budur. Ama bu süreci sizin için daha keyifli hale getirecek birkaç tane tüyom var. Mesela kıyafetlerimi makineye atmadan önce her zaman birkaç tane ıslak mendil atarım. Ve bunun bir sebebi var. Evcil hayvanınız varsa veya koyu renk kıyafetleri seviyorsanız bu can sıkıcı problemi kesinlikle yaşamışsınızdır. Makineden yeni çıkmış temiz kıyafetlerinize bakarsınız ve ne göresiniz? Evet, üstü başı hala hayvan tüyü kaplı. Öf! İşte çamaşırlarımı birkaç ıslak mendil dahil ederek yıkamamın sebebi bu. Birkaç tane ıslak mendil alın, makineye atın ve çamaşırlarınızı doldurun. Islak mendiller çamaşırlarınız yıkanırken tüm çamaşırlara temas ederler ve tüm tüyleri kendi üstlerine toplarlar. Bu metot ne kadar basit olsa da dikkat etmeniz gereken birkaç önemli noktası vardır. Islak mendilleri 2 kere kullanmayın. Kokulu olanlardan uzak durun. Aksi halde koku kıyafetlerinize de geçecektir. Makinenin içinde yırtılmayacak kadar dayanıklı olanları tercih edin. En idealleri antibakteriyel olanlardır. Kokusuz ıslak mendil bulamazsanız biraz yumuşatıcı ekleyin. Bu o kokuyu dengeleyecektir. Tek seferde 3'ten fazla kullanmayın. Bu sayede çamaşırlarınızı tüylerden kolaylıkla arındırabilirsiniz. Ama bugünkü tek ipucum da bu değil. Çamaşır makinesinin tamburuna 2 adet bulaşık yıkama tableti atın ve sıcak su ile boş makineyi çalıştırın. Bu sayede mikroplardan, kirden ve kireçten kurtulabilirsiniz. Coca-Cola kan lekelerini çıkarmanıza yardımcı olur. En iyi sonuç için kirli kıyafetinizi bir gece kolanın içinde bırakın. Ama bu yöntemi beyaz kıyafetleriniz için tercih etmeyin. Ceketlerinizi yıkarken çamaşır makinenizin içine birkaç tane tenis topu koyun. Bu toplar üstlerindeki tüyleri toplar ve ortaya çıkan köpüğü emerler. Ayrıca yastıklarınız ve yatak örtüleriniz gibi eşyalarınızı kurutucuya atarken 2 veya 3 de tenis topu koyun. Bu sayede daha hızlı kururlar ve şişkinliklerini yitirmezler. Bu arada tenis toplarınız tabii ki temiz olmalı. Buna ek olarak yeşil tiftiklerin kıyafetlerinize yapışmasını engellemek için tenis toplarını eski çoraplarınızın içine koyabilirsiniz. Siyah kıyafetlerinizi yıkarken kıyafetlerinizle birlikte güçlü bir kahve ya da çay koyun. Bu içecekler kıyafetlerinizin rengini korumasını sağlayacak ve güçlendirecek doğal bir boyadır. Kıyafetlerinizin kırışmaması için kurutucunuza buz küpü atın. Ama bu yöntem için kurutucunuza çok fazla kıyafet ve buz küpü koymayın. Kurutucunuzda statik elektrik birikmesini engellemek için alüminyum folyo kullanabilirsiniz. Bu arada tek bir alüminyum folyo topunu hiç değiştirmeden 6 ay kadar kullanabiliyorsunuz. Keten çarşaflarınız ve kıyafetlerinizi yumuşatmak için kurutucunuza doğal renkli yün topları atabilirsiniz. Beyaz renklerinizin arasına yanlışlıkla açık kırmızı bir çorap attıysanız, ki kabul edelim bunu hepimiz bir kere yapmışızdır, kıyafetlerinizi hala kurtarabilirsiniz. Sıcak su ve kabartma tozu karışımının içine yarım bardak deterjan ve yarım bardak tuz ekleyin ve kıyafetlerinizi kurutucuya atmadan önce bu karışımın içinde bekletin. Her şey yolunda giderse kıyafetleriniz yine kar beyazı rengi olacaktır. Mısır nişastası yağ lekeleriyle uğraşırken çok faydalıdır. Mısır nişastasını direkt olarak kirli renklere sürün ve birkaç dakika bekletin. Sonra lekenin üstüne temiz ve ince bir kumaş koyun ve ütüyle üstüne bastırın. Bu sayede nişasta yağı çekecektir. Yağ lekelerini çıkartmak için tebeşir de kullanabilirsiniz. Kirli bir yere beyaz tebeşir sürün ve her zamanki gibi yıkayın. Ayrıca yağ lekelerini gidermek için bulaşık deterjanı da kullanabilirsiniz. Bunu kirli noktaya uygulayın ve köpürene kadar çitileyin. Sonra kirli kıyafeti makineye atın. Yağ lekelerinden kurtulmanın diğer bir yolu da yapay tatlandırıcıdır. Bunu beklemiyordunuz değil mi? Yağ döküldükten sonra üstüne dökün ve pizzanızı yerken endişe etmeyi unutun. Bir dakika, pizza mı? Ve beni çağırmadınız demek. Anladım. Hiç o kayıp çoraplarınızın nereye gittiğini merak etmiş miydiniz? Mesela ben bilmiyorum. Ama çoraplarınızın kaybolmalarını nasıl önleyebileceğinizi gösteriyorum.
Ailenizdeki her ferdin çoraplarını iç çamaşırı paketlerinin içine koyun. Çorapları bu şekilde makineye atın ve kayıp çoraplara veda edin. Gömleklerin yakaları doğal olarak vücut yağınızı emerler. Ama bu lekeleri önlemek için şampuan kullanın ve bir daha bu problemi yaşamayın. Yeni kıyafetlerinizin solmasını önlemek için makineye attıktan sonra bir bardak tuz atın ve sonra yıkayın. Havlularınızı yıkarken yumuşatıcı haznesine sirke dökün. Bu sayede kurutma makinesinin içini de temizlemiş olursunuz. Beyazlarınızı yıkarken atacağınız birkaç tane aspirin kıyafetlerinizi parlatır ve o başınızı ağrıtan sarı lekelerden kurtulmanızı sağlar. Yarım bardak beyaz sirke siyah kotlarınızın solmasını önler. Küf ve pasın çamaşır makinenizde birikmesini engellemek için çamaşırlarınızı yarım bardak doğal alkali mineral tuz olan boraksla yıkayın. Boraks, çimen, kahve ve markerlar gibi güçlü lekeleri çıkarmada çok etkilidir. Kirli kıyafetlerinizi bir bardak ılık su ve yarım bardak boraks karışımına batırın. 1 saat bekletin ve sonra yıkayın. Bu metodun en iyi yanı ne biliyor musunuz? En hassas kumaşları bile bu şekilde temizleyebilirsiniz. Evcil hayvan kokusunu çıkarmak için kıyafetlerinizi bir bardak çamaşır deterjanıyla yarım bardak sirkeyi karıştırın ve bu karışımı ekleyerek yıkayın. Kotlarınız çamaşır makinesindeki diğer kıyafetlerinize sürterek renklerini kaybeder. Bu istenmedik etkiyi en aza indirmek için kotlarınızı ters çevirip yıkayın. Makineden çıkardığınız kıyafetlerin bir tanesi hala lekeli ise kurutucuya atmayın. Bunu yaparsanız sıcaklık lekenin kıyafete iyice sinmesine neden olur ve çıkarmanız daha da zorlaşır. Hem el dezenfektanı hem de saç spreyi kıyafetlerinizdeki mürekkep lekelerini çıkarmanızı sağlayacak güçlü çözücülerdir. Bu ürünlerle lekenizi ıslatın ve yaklaşık 10 dakika beklettikten sonra yıkayın. 1-2 limon kesin ve bir tencere suya atın. Suyu kaynatın. Kaynadıktan sonra ocağı kapatın ve rengi solmuş beyaz kıyafetlerinizi içine atın. 1 saat bekletin ve sonra her zamanki gibi yıkayın. Ama kumaşlarınızın kesinlikle ısıya dayanabilir olması gerekiyor. Kotlarınızda çimen lekesi varsa 2 yemek kaşığı hidrojen peroksit ve 1 yemek kaşığı bulaşık deterjanını karıştırın. Bu karışımı çimen lekelerinin üzerine sürün ve bekletin. Sonra yıkayın. Kıyafetlerinizdeki can sıkıcı sarı koltuk altı lekelerini çıkarmak için lekeli bölgeye bir süngerle masa tuzu ve sıcak su karışımını sürün. Sonra yıkayın. Ayrıca eşit oranda su ve hidrojen peroksitten oluşan karışımı kıyafetlerinizdeki ter lekelerine sürün ve yıkamadan önce üstünde yarım saat bekletin. Ama bu metodu renkli kıyafetlerinizde kullanmayın. Beyaz sirkeyi koltuk altı lekelerine sürüp sonra yıkayarak da bu lekelerle savaşabilirsiniz ve kıyafetlerinizi yine tertemiz yapabilirsiniz. Ve kıyafetlerle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Peki ya siz? Başka çamaşır yıkama tekniğiniz var mı? Yorumlarda anlatın. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ama durun, hemen leke çıkarmaya girişmeyin. İzleyebileceğiniz 2000'den fazla videomuz var. Yapmanız gereken tek şey soldakine ya da sağdakine tıklamak ve keyfini çıkarmak. Hayata olumlu bakın.